Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hi kit nauvin, tuni a hi Illustrator file iti Photoshop ma polut ding ham, ahilou ahile Photoshop chu ipi ham, Illustrator chu ipi ham ti ihin sei diu. Aban le mobile jang ho dinga jong latest movie ho iti kihet thei ham, iti download ding ham, ahilou ahile download louva jong iti vet jeng thei ham, online a na hita chu vet jeng thei ham, jan a ki release ho chu tuni a jong na vet jeng thei ahi. Hiche chu iti bol ding ham ti tuni a hi ihin sei diu ahin, itiham khat na hiche Kuki Channel hi subscribe na kibol nailouva, na vet masat pen ni ahi ahile, hiche subscribe ni na bolpeh uvin ti chu kahin tem nom nahiuvin. Tuhin computer screen a ana lut u hitin na, computer jang ho dinga ana sei masa u hitin, computer screen a ana lut u hitin, aban le computer Illustrator file iti Photoshop ma polut ding ham ti chu ana sei u hitin. Ijeh inem itile, hiche Illustrator hi le Photoshop hi Adobe a kona hung ahin na, a company thakhat ahi, software company hi thakhat ahi jeh a chu, hita chu khat file jong chu khat na na bol thei, khat na jong chu khat na jong na bol thei ahi ti chu iga sei thei u hintin. Tuhin Illustrator ga hong u hitin na. Illustrator ga hong u hitin, Illustrator na hon teng le thil khat i create diu ahi na, hiche vai file a cheu tin, new a cheu tin, aban le new documents khat i hon diu ahi. New documents khat i hon teng u le, tua hi box khat create ta. Hitai box khat na create na, hiche color ga peu tin. Hiche box khat na pe a, aban le hiche outline hi ladoh u hitin na. Outline koi louvin bol u hitin. Hiche vel le chun itobang a zoom jong le chun selou ding ahi. Hiche vel le chun a line khu jang kei chun na le. Jang kei ahin, ahinla hiche circle khat ga jit leu hen. Alum khat ga bol u hitin, alum khat ga jit u hitin, hiche ve kit leu hen. Hiche le jong a color ga khel kit u hitin. Hiche ga zoom kit u hitin ve leu hen. Hiche. Na le, aning ho imacha setna umlou chu. Aning ho khu vel le chun, abon a jang kei kei a kikai jeng chu. Na le hiche khu theng sel chu. Imacha umlou chu. Imacha hita khu akot chet chet na pixel type ma khu chelou chu. Ijeh inem itile hiche vector ahi na. Hiche vector ahin, aban le Photoshop ma chu thil i bol teng le, hiche khu pixel a che kit chu. Pixel ti chu photo ho na edit na dinga chu Illustrator sanga chu Photoshop hoi kit chu. Tua hi na hetthem na ding uvin Photoshop ga hong u hitin. Photoshop ma hi hiche tobang bang hi ihin create diu ahi na. Rectangle khat i create nauva, circle khat i create tobang uva hi Photoshop ma jong hi khat i create diu ahi na. Hiche na hetthem diu ahi, Illustrator file tobang a chu Photoshop file jong um ding nati ahile, hiche vang chu hithei lou ding ahi. Ajeh inem itile hiche kasei ma banga chu pixel a che ahin, khat chu hile vector ahi na. Hiche lai a vel le chun Photoshop ma jong hi hiche rectangle jong um chu. Rectangle ga bol u hitin, aban le color hiche peu hitin, aban kit teng le circle khat ga la kit u hitin, circle khat hitin ga create kit u hitin, hiche a color hi suvom u hitin na. Aban le avom teng le hiche avom ahin, hiche black color ahitan. Tua hi vel le chun, aning khu na mu thei uva hiche khu. Pixel chu hiche khu pixel kiti chu na le. Hita khu aning khu kikot chet chet na um ahin, theng jou lou ahi. Illustrator tobang a chu hita khu jang kei a kikai ho chu umlou ahi. Chulai a hi na le, hiche theng sel chu. Ahivanga Photoshop ma chu i vet teng le hita hi kikot chet chet na um chu. Hiche ipi jeh ham itile, kasei ma banga hiche raster ahin, aban le Illustrator pen chu vector ahi na. Aban le hiche teni compare ga bol kit u hitin, hiche export bol u hitin, file a kona cheu tin, Photoshop ma hiteng le save as a na che ding ahi na, save as a cheu tin, computer a save bol u hitin, hiche PSD tiu tin, Photoshop ma chu ahin, aban le hiche vai JPEG a save u hitin, aban le hiche vai okay. Illustrator a che kit u hitin, Illustrator a na che teng le export na na hung ding ahi na, export na bol ding, aban le hiche a format file hi khel in lang, JPEG a, aban le hiche vai AI koi diu hi, AI Illustrator tina ahi o, aban le hiche vai okay bol u hitin, Tua hi a folder chu ga hong u hitin compare bol leu hen. Hiche Photoshop ma kibol chu ahi na. Hitia i ga vet nai le chun kiha het behseh lou chu. Illustrator a toh a kikhetna behseh um lou chu na le. Chi. Imacha a kikhetna kimu behseh lou chu. Ahivang a hiche Illustrator a pen chu ahin. Vele chun hiche va hi tampi, iti sei da aning hu namu thei diu chu. Hiche zoom u hitin veleu hen. Itobang a zoom jong le chun hiche a setna um lou chu. Na le, hiche a setna um lou chu. Ahivang a Illustrator a, Photoshop ma pen chu ga zoom leu hen. Nan het diu ta chu. Hiche zoom bol in lang, Illustrator a i zoom tobang uva i bol lai le hiche blur thim a namu a. Hiche lai aning ho khu namu thei uva. Hiche a kikhetna ahi. Ahivang a chu, iti sei ding ham, hiche Illustrator a na create khat hi, na Photoshop ma na polut nom tai diu te. Export na hung kit u hitin. Export na na che teng le hiche lai a hi PSD um ve ta, PSD format um intin, hiche Photoshop na, hiche pen hi na select ding, aban le hiche va hi PSD raw ga tiu tin, PSD raw file, export bol in lang, aban la okay bol in lang, file a chung le chun hiche Photoshop file a kisave ta chu. Na le, hiche itiham khat a double click bol le chun Photoshop ma direct a hung kihong ding ahi. Photoshop ma na hung teng le hiche zoom bol le chun imacha setna um lou chu. Hiche hun na le, thengsel kit nalai chu. Illustrator tobang bang a um tho nalai chu. Hijeh a chu min a tampin logo ho vel ahilou vai le, iti sei ding ham, thil ho present ho vel, banner design ho vel a sem teng u le Photoshop sang a chu Illustrator a ha ja nau hiche chu ahi. Na, khat hi vector ahin, khat hi raster ahi ti chu i het them u ngai ahi. Hiche chu computer jang ho ding a i ga sei thei u hin tin tua hi mobile jang ho ding in ga sei kit u hitin. Mobile a chu ga ve leu hen tua hi mobile jang ho ding ga sei kit u hitin. Mobile, hiche mobile chu kei screen ahi in na, kei bol bang a na bol vai le nanghon jong movie latest hong nom tah a na ki download thei u ahi. Na khenkhat chu a he jong na um ta mai thei u, a helou jong na um mai thei u ahin, ahinla tuni a helou ho ding a hung kisei ahi. Aban le Play Store a na che ding ahi na, Play Store a na che ding, Play Store a na che jou teng le hiche va hi Telegram na, Telegram. Telegram tia na type ding ahi. Telegram tia na type teng le Telegram hung doh ding ahin. Ahinla nanghon itiham khat a Telegram chu na ki download nai lou vai le, Play Store a kona na ki download thei ahin. Kei a hiche lai a ka download sa um in, Telegram ka download sa um ahin. Ken movie a thah ho hung hen lang, trailer hen lang ipi jong le, hiche lai a kona kana vet ji ahin na. Hijeh a chu nanghon jong itiham khat a film thah ho ipi hung ham, ahilou le film na vet nom tenten khat chu ki release nai lou, a ki release ni na het nom a ahilou vai le, jan a hung ki release ta tuni a na vet nom ai le, iti vet ding ham tia YouTube ma search jong le chu na mu lou ding ahin. Hijeh a chu hiche Telegram a hung in lang, na hung jou teng le, hiche a ning lang a search icon khat um khat na. Hiche search icon a i lut in lang, hiche va hi ipi film na vet nom ham, Hindi a na vet nom ham, ahilou le English a na vet nom ham. Hiche dungjui a chu hiche va hi na type thei, HD, Hindi tin lang type le chun Hindi a hung in tin na. Hindi movie ho hiche lai dimset chu. Hiche hi nangin na dei penpen na click ngai hiche va kona chu na subscribe thei ahin. Ahilou vai le English a na dei a hung le hiche va hi HD English na. English type le chun, hiche lai a hi channel jat chom chom tampi ahung kit in, hiche va kona hi nangin na dei penpen khat chu hitia hi na click tai tiu te, na click teng le vel le chun hiche lai a na movie ipi movie hung ham, ahilou vai le iti a ki release ham, ipi movie ham ti a picture toh, iti sei dia intro ti ding ha khat toh na, hin pe thauvin tin, hiche chu na vetna hoi na sa ahile, na nop ahile, na download na offline a hung na kivet thei ahin, hiche va hi third party jao lou a hung hiche va kona nom tah a na download thei ahi. Khuti lou a nangin online a kona hita chu na vet nom a hung le, a button ho hita khatvei na meh ahile, hiche va kona chu direct a online a hung na vet jeng thei ahi ti chu i ga sei thei uvin tin, vele chun hiche lai a hi kipei khat um vet thei chu ho na le. Hiche ho a kipei ahile chun download tina ahin, hijeh a chu na download nom lou ahile, hiche hung hi nangin na nop ahile, hitia hi stop na bol kit thei. Aban le a trailer ho hi ven lang, hoi na sa ahile, na sa dungjui a chu hita chu na ki download thei ahi ti chu ga sei thei uvin tin. Tuni Kuki channel a na, tuni Kuki channel a iti Photoshop file aning ho khu theng behseh ji lou ham, ahilou ahile Illustrator a i bol le theng setna iti Photoshop ma theng thei lou ham ti chu halkhat hilchetna kihung nei ahin, aban le movie ho iti ki download ding ham, iti kihet ding ham, film thah ahung ahile iti kahet thei ding ham na ti jeh uva chu tuni a hiche chu movie ho athah ahung ahile iti download a iti het thei ham ti ho chu hilchetna halkhat kan nei ahin, hiche video, hiche tobang video ho hi na vet nom jing ahile, Kuki channel subscribe ana kibol le chun, aphat chenga software lampang hen lang, online lampang hen lang, news lampang hi jong le, hiche chu i hin sei kit thei u ahi ti chu na het jing thei ahi, aban ban cha hita chu na kijil to thei ahi ti chu i ga sei thei u. Tuni Kuki channel a i ga sei thei u hiche chan chu hitante, ka kipah e.